koroksa jaga phalnai himani जों नायलायग्रानो बेलाय जागालाय गाहाम सामोनि मथे बाहाय ताबक थाङै नायग्रानाय आं तै लामा जत फुरुंनाय मेन रुट इनखौ आं तैनो फायो ताबक आं ताबक थाङै दङ बर जागा नरक पाइबै माननाय नफां साख्लायमानि बिसिंतै भिडिअ तिनि फुनुग्रनाय जत इनखौ आं तै किल्ला नि among ke किल्ला bagan bari bo je paina musung nai rok pai phai mano video jara nugui tongnai ang contact number ri bano ani non rin nai no phang to nug jana soyang ke ba ko ro dol no emo omo blena yong na jaga ongo or ke pilar tongo eng jo to pilar kaijak ari e koyang jo to pilar ko ar kai bijak có quay cani này na rồi cani này na cani lai này nó phẳng định quốc tế sợi có bé lai jaga to kaham somotol jaga có ari ke omo de na omo sih na có mo na ini jatuh na lai sini ini tabak ari nari kan yang besok jatuh ari tong engko nunggu man kana bo mai keteng kai marok kabang mang mai keteng kai jak mo phals na ek kanis lai ngam der kani bele na der kani ko yang ari joto kuai bu phangro pilar joto tung ang red chachiwano red ulot paithak video norok script takhadi paithak video ang red sarnai busuk lak norang ang bekerja mana ang number renai video ni skin renai abang konai go sara rokai jak kabang mah belai subita ekdom somotol nok botang mano mai keteng charge bakai mano joto je khai muchung mani joto khai mano ro kuno problem kore kuno joto no subita tongo tai nok phangbai nok phangba nukjana soya ang no video chaktei kok masaka jetu boni permission nawino khalaika bo ani ganawon tongo nok phang to bo nukjaya ta mahita ge jokhon norok ang bai kermani yagulo ang nok phang mai malernai kok du number to ani mobile number rinai norok ang anokol khai kange ang nok phang bai malerinai ta chini nok to besi chalaya ba go mo joto ari ko aini ari la baban da oh ko baban ni ku waban tolabo mo waban wa bin thik tolabo no kaisa pilar tongo ko pilar kaijak nuhi tongkang belai kotor sih goyang rogo engko mojo to ale dui kani rok skat tongjak to hamle mas kotma punuri khajo to kuno problem kore norok paina muchung khangke pailai pedi tabok ang red chachibano jetu video bolas paithak dik thai tongoba 12 lakh hino 12 lakh ni bisingo norok 2-3 hajar se khaijagono tobo salaigra dita nokphang bai bahai malai diang bai ano call khaidi ang mobile number riwana ani video ni screenshot tai ang bai kok duk bai krengmani yagolo nokphang bai malernai botei jaga no tai kisa kok salai mano omo tei boy kuno problem to korei omo nok phang ro kuno documents gari do hai phano omo khas jaga si musa problem korei ngo joto bunya boundary rijak joto der kani ngai dui kani kasa kasing nai katati rong nai ta bo hotat cha rang samung nangjagai ubini jaga khali tongmani ba mono phalsne hnai kisa abai thairigra dihnai lukorona phunu dihnai bo ringman bising tei phunuman je o jaga no piaba kuno oro pata bokorei jaga kagos bokorei ekdom khas jaga norok 1-2 bochor pore phano norok khlaimano jaga mane norni mungoi je na nai khlaimano engke nokphang me malai ke joto kisu khugong khornai kuno problem korei angbo saka bo samni bising tei no angbo ma saka ga o bidin bising tei kuno problem korei phaidi norok jaga na lepai mano khitek killa hatini kaisa bagan bari tolagan daro no oro kaisa location sachibono abo location sai kon rang mai kereng dito hambai engka khulumkat pungkaham
Orang ini paisok paika killa bagan bariwo jaga phalani bagai horoksa jini taku kokra bini mung sakla ya orang kudu mention kaya norong ang mai kereng de video ni bising tei ang ani mobile number read nai video skin soro omo na jotok omo mai ni cara rokai jak jotok mane ali rokta goyang biar kaning nai rengkini dui kani kasa kacing nai yang nui man yang bo bang ma bomit rokai jak mo phals nai 12 lakh ko nge 12 lakh ni bisingo norong tamun na khangge ba kisa segla kontar khainai o fix rate tong iya ai mo 12 lakh nai kuke perka phals nai bo kunu abo problem kerei norong kereng bi ang mai kereng mani ya golo bo bai kereng nai ang tai pinai norong je ang mai malai nai phainai rok an nogo ba ang bai face to face malai ang bo bai kereng nai ori nok phangbai to ba ang ro video bo nuk jakya kok bo sana musung ya tai boni mobile berna musung ya laji jago jetu bo khoroksa employment khai tongba ga asik nuk jaya mahai rok laji jago lai respect nang borok ba mahai rok kisa laji jago nai joto borok to social media kana musung jaya ga mahai kisa bising rogo je phaljan tongmarok haino abai khaidi nai khaidi hinjang mani ba maphaika omo killa am jayo der kani dui kani kanai nok nai phidi ang video ni bising an number nai ke ang mapai mal renta yang nadi kebang ma bon jaga kamasing ni thong kai mano nok butang mano ai joto khai mani jo khaina musung mani rok kebang ma mogudan no kai jak ni thong rok amarok aborok do sampai